Because these animals, they are talking too much on Facebook, on social media. La Masela we Sundowns, they are talking too much. Kodwa ukhuluma njani untshotshile manje ulisela? Yabona kuzokwenzeka kuzoba wrong ugqithi. Kukoba ngqola ngeRothmans Cup babengakasapoti neSundowns ngelo xesha, hambe bebamba ulwimi apha esithubeni, hambe bejikeleze itim besarha ulwimi. These poor few supporters of Sundowns hambe besenza ubusela jikeleze itim, ayantshontsha baselebrethela i-corruption. Oh, Mr. Ace Nobo, tonight bazawubiza the big English. Big English. Beprotecte abarefli. But yona nto in toilet isayi-1. Beke kwathiwa urefli ebe-wrong pha. What is going to happen kula 3 points, man? Sonwabe phinini borefli. Sonwabe phinini bantu be-Sundowns. Ngoba nasenikhabe emzimbeni ngoku. Seku-5-2 ngoku. Bindoda e-Sundowns wayibona ejimini uyikhabe ezantsi. Noba uyiwisele ngee-dumbbells awugqiba uthi sorry. And abawela umuntu we-Sundowns ayi-1 ke siyoskwata pha. Umgqwalisele ngentsimbi awugqiba ungam-assist umshiye pha icinezelwe zintsimbi. Irongo nina. Babhizi bapepereza apha la maselo. Awukani upepereze mani umoshini. Ngoba thina sibuthwele ubunzima. Oh halala sibuthwele ubunzima. Oh yini madoda. Basezokunye 1 by 1. Aba banezithende ezimnyama ndiyabona bayaqala uphapha ngoku. Kukho aba banezithende ezimnyama bayaqala uphapha baza kunye sawudila nabo bonke aba. Sundowns supporters bayazama utalutaluza. Kukho aba alezithende ezimnyama sizawudila nabo. Ayatatazela hayosaba yoyika makola. Ayatatazela yosaba yoy. Nitaskole kanjani. Abe-Sundowns lisela ngempela. Lisakunya. Sinijongile. Naw kwawugqibela thina. Ezinto siyanifida pha nitye ichips niyafida niyaqala ubona ichips zetini. Niyadla niyahlutha nawugqiba niyantshontsha ezinto. Bonke bafota ngeechips siyanondla. Sinondle niphinde nintshontshe.
Our account is ready now. Sizobathenga abarefli nathi. Awushiswa yo ngoba ngathi auction. Orefli base-South Africa bazoba ngathi bakwi-auction. Kuzobhatalwa ngapha sibhatale ngapha, babhatale sibhatale ngapha. Abazibhola mos makuyo ku-auction. Brown envelope. Sinifida ngechips nawugqiba uhlutha kwenu niyantshontsha ezinto ezi. Bonke benza oselfie ngechips, uhlutha kwabo bayaba. Yo. Sokoliswa zento nezithende ezimnyama. Sinifide nawugqiba nisintshontshele. Damn it. Abanandawo zokutya sibafida ichips, uhlutha kwabo bane-energy yoba ezinto. Yezolani mfethu bendingayibaweli ngempama, bendiyibawela ngorathi le downs ibhuda pha. Qha ndaqonda uba heyi andizithandi. Hey, BG, let's open that thing, my brother. Let's open that thing. Orefli sibasa kwi-auction ento. Kuzoba yi-competition ye-brown envelopes. But tonight kwi-soccer zone, I'm not ready for that big English. Bazawukhumsha abarefli, bakhumshe. Fuck. Because babhatelwe kwa-aba bazawu-analyze i-soccer zone namhlanje. They are going to speak the big English. Sokoliswa ngaba banezithende ezimnyama ingathi banyathela i-oil. Akunya funa ufaka ibele lepoison, ufaka ibele lepoison bancancise bafe. Wonke amadiva we-Kaizer Chiefs sabaselisa ipoison ancancise abantu bafe. Bafaka ibele bafe. No, asizunyamezela u-abhuzwa ngamasela man. Eyona nto ezandirhawuzelelisa ngempundu inye kuba kuthiwa i-Sundowns phaya igowuli yayo i-offside. Yo. Beke kwathiwa igowuli ye-Sundowns i-offside. Phinde kuthiwa igowuli ye-Kaizer Chiefs ibingeyo-offside. Loo nto iyawundirhawuzelelisa ngezibunu. Serious. Understand umuntu we-Sundowns, isupporter ye-Sundowns bazawucelebrethela ubusela. But isikhathi senu siphelile nina. Your time is over. Seniyabona mos senifana nani anikho kwemtheni. Niyabona isikhathi senu nizawuphila ngobututu nobusela.
Nizawusebenzisa ipower. The power from above. Hey. Now we are using the power from above. Wena sibhengane uthi ngixoka kakutheni. Sinifida ngechips phanenza iselfie niyaqala ubona ichips. Sinifida ngechips ugqiba kwenu niyasitshontshela uhlutha kwenu. Amatyala chips ngambe nisuza kwelabala. Niyasitshontshela ngokugqiba kwenu. Donon. Amadiva makatye yonke ipoyizini kuncanciswe izinto zife. Abafe aba bantu. Bancanciseni ibele madiva elinepoyizini bafe. Sithi sithobe za chips zethu behlutha izizwe kwelabala. Amasela lina Pakistan. Ingamasela. Jonge ngethende ezimnyama apha. Abayele exhweleni apha ababagqitha khona bayanuka ephuqu. Babangagqitha kule ndawo babangangena emall bayanuka. Babangahamba apha bayanuka. Afuna uthakathwa aba. Funeka banuke xa abo bagqitha khona kunuka umsuzo. Apho bagqitha khona kunuka umsuzo. Sibahle gqithi madoda, sibahle gqithi pha sinambele nomlungu wethu otshayelayo pha. Anifuni usibona sonwabile nina. Kutheni ngoku angathi sikwilizwe le-apartheid? Elizweni lethu emhlabeni wethu. Sacinezelwa indoda eyi-1. Hayi, futheke man. No. Salawulwa indoda enye ebholeni yaseSouth Africa. Salawulwa indoda eyi-1. Ngenxa yepokotho. No. Osibusiso Mhlongo babhizi ngo-9 years. Akaziniki uva kusitshiwo wawuphi nge-9 years. Uyafika ebholeni ulandela amadiva. Awazi ulandele nje amadiva uthila ngo-9 years uyazela phi loo nto? Damn it. How can we rob country? Ungene urob iparliament, guys. How can we rob ungene kwisona wenze uphaka inkunzi kwisona? Yo. Hey. Nesibindi. Ama-Sundowns rob country. Ajonge supporters ezi-15.
bayasimosha aba ngamasele into ezithende ezimnyama. Bayangcola poko, bayangcola oochimpempe bayangcola, bahlutha ichips, bayaglowa. Abanantloni aba, abanantloni. Ucelebrate njani busela man? Hayi guys, siphile phi thina? Hayi. Yo, uyayiqonda isona uphaka inkunzi kugcwele kuthe qhu. Kwiinkundla ezinkulu lingene isela lasemasa lasePitoli, lifike liphaka inkunzi, ndiyanivuma ningamasele ePretoria. Ningena kugcwele liphaka i-country. Nizizinyoka nina, nizizinyoka. Niphaka iSouth Africa yonke, iSouth Africa niyiphaka inkunzi. How can uphaka iSouth Africa man? Hayi Leslie, unantsika uyesinoba ubhizi ne-dictionary ngoku. Ukhangela wona amagama strong we-English, ufuna singamva. Xa ekhusela laa nonsense bayenze phaa. Uyesinoba ubhizi ngokwi-dictionary, ukhangela amagama akhumshe kakhulu uba asisithe. Equmela nyala. Supporters xa zawudistroy amabala. We don't want to go back kulaa situation wabe i-supporters chise stadium zophula ii-cameras. IVAR izakwenza isolution, i-70K is nothing kunomonakalo owenziwa zii-supporters emabaleni. Mayize iVAR apha, inintsi imali etyiwayo. Awunokoyika i-70,000 usafa kodwa behambisa inantsika ebeflayisa abantu bahamba wonke la mazwe. Uzokohlulwa yi-70,000 ezakwenza isolution ezasibambela ii-criminals. I-Sundowns iqale ngodistroya i-future yee-players zaseSouth Africa, yazithenga zonke, yazigcina phaa kuyo. Ithenge ii-players engazuzisebenzisa kuba ifuna ubulala ibhola yaseSouth Africa. Yawugqiba idistroya oorefli baseSouth Africa. And ubabona abadoti baqinisa iziqhitsi ngoba barholile. Baza kunya abarefi, baza kunya one by one. Uyambona laa refli lowo, laa nto izasithunzela bengasibamba. Ndimxelele. Yo, laa mfana lo ufuna ucudiswa, laa mcimbi ucudisa uthi. Uyimoshile igame ehle. That was a match of the season. That was a match of the season. Wayimosha laa doti laa game, wayigqiba tu. Nalaa nto laa lineman wakho unamadolo amakhulu. Funa nokhweliswa esikalini, and eziziphephethe kagqithi zingake zingareli laa ntsizwa. Siphathe loo lineman abanamadolo amakhulu apha. Usindwa ngamadolo lo, akaboni uba kwenzeka ntoni. Nonsense. Aba bantu be-protection fee mabake balandele abalirefli qho xa egqiba udlala imetshi amfuna i-protection fee. Abantu be-protection fee mabangene apha koorefli babafuna i-protection fee. Ababhadlanga mosento ezi, bafunela i-protection fee. Yeba kubuhlungu mani utyiwa ukhathwa mani uhambe kangaka. Yho madoda, osiqonda sisuka kude thina. Awufane ucinga umntu osuke ngapha eCape Town uyobheka eJoburg, how many hours ehambe lala endleleni, ehambe liyodunuselwa ngala masela nje uba makahamba ahambe eduntsuza neepoints zoba usisele nto.
funa uthathwe nozotrena ngapha e-Europe abanovaseline aba. And funeka kuphandwe kwakweza zikolo bafunde kuzo befundela uburefli uba babrayibhanga naphaya ize bakwazi upasa. Ezinto ezi nezithende ezimnyama abarefli banamadolo amakhulu. Awureflelwa into egulayo apha entwezi. Adelela abantwana. Sisazawugcwala umoya nakwabanye ke ibhluko ndijongile. Ko wena Sibusiso uzenza nje umprofeti wamanye wobuxoki nawe. Uzungumprofeti nje woprofeta into engekhoyo kwawena ujonge ezithende ezimnyama nje. We are the victims of this thing. Sisokoliswa iteam eyi-1 eSouth Africa, iMamelodi Sundowns. Sidlalile la season imatch 2 or 3 ne-Orlando Pirates. Kange kubekho nkinga bedlala ibhola yaseSouth Africa. Sidlalile namanye amateam, sidlala kakuhle akho nkinga. But ubudlala ne-Sundowns kuzobakho into ethethisayo. Uba kuwangamatshisi kuzoba yenye into. Why Sundowns ingaphumi emlonyeni man? Yo, hayi man. Hayi Sundowns. Hayi. Ukhathele kudestroy future ye-players. Ningene ebholeni yonke. Nabanqala inhloko bango-linemen bango-refli. Nigqiba yonke into kweli lizwe Sundowns. Nifuna iSouth Africa ithini kanye? Nifuna iSouth Africa yephi? Hey. Wena. Khawusuke, khawuyokwenza imiqombothi wena. Usokoliswa likhona lisiko lisukulu. Utheni wabonfunekela ngento zo-1998 man ngo-2004 ngo-2024. 2024 usaza ngento zo-1998. Into zakho zoba mdala mfowethu andizuziphendula man. Uphendula into yakho hey, angendithi izalwa ngo-70 mna. Ngoku uzawuxoxa into zika-1970 uba wena wazalwa ngo-70 ngo-1998 narojwa phi. Ndithila ngo-2024 ngoku. Hayi man, ayondawo yogugela le. Ayondawo yogugela le. Warojwa ngo-1998 nandiphi mna warojwa ngo-1998. Hayi man, yeyi.
Nakuthi yarotshwa ngo-1998. Iyo, hayi mana ayondawo yofela le. Fondini ngo-1998 kwawungekho wayekhona uFacebook ngo-1998. Hayi man kawukhule wena. Yo, lo mntu lo uzoxoxa into zika-1998 kuFacebook. Wo 2000. Yo 1998 sarotshwa. Hey, hambofuna imali yakho yegrant wena. Fanele uba uyakurhola ipension ngoku. Uhleli kwi-old age home. Ungazosifundekela apha ngento zika-1998. Yo, awuzasixelela uba masihambe sozabalazela ukhulula iSouth Africa ngoku. Yho, 1998. Idibana phi 1998 nematch yayizolo man. 1998. Yho. Kwakungekazalwa nomfazi wakho ngo-1998 kodwa usixelela into zikana uthini umfazi ngevento uthetha wayengekazalwa nozalwa ngo-1998. Qala kako beyifutsekhwela man. Aphinde uze nento zika-1998 apha. Myeye Home Affairs yolungisa into zakho zepeyi upeye. Awunawuphambanela le. Unyanisile nkosi yenu. Unyanisile my brother man. I-problem ba i-club owners ziphinde zibambe inatsika. Zibambe iposition kwi-leadership. I-interest isoloko ikhona mos. Yabona kodwa nixelela into eyi-1 i-Sundowns ayinazo supporters ezini. Iphelele kweza supporters zamaxhego ezamane zikureminder ngo-1998. Ayina supporters zintsha i-Sundowns. Ngala makhehle zamane sithi you remember 1998. No guys. No guys. No. Uyayazi ngo-1998 kwakusenzeka ntoni, kwakuzatyalazela ilizwe. Usiphathele into zase-exile apha kuFacebook wam. Usiphathele into zase-exile uba ngo-1998 kwenzeka ntoni. Uyabona nina niqalile nagqibeleza yini ngeke niphinde noba kwakwenzekani. Sundowns, your times end right now. Kuphelile ngawe. Le nto uhambe kuyothatha umakhenikhi bahambe bayoba uthatha umakhenikhi uyomreflisa azopha hey urefli mabaswe eEurope bayotrayina urefla. Esi sikolo salapha eSouth Africa sesomakhenikhi esi. Uma uthatha umakhenikhi uzoba reflisa ibhola. Fuck man. Azuzirefliwa ngomakhenikhi kweli lizwe. Kwayesa sikolo sifuna uyoverify uba siqualified na for ukwenza orefli. Esi sikhupha orefli. Akho orefli banobola so. Mane sithathe lo makhenikhi apha bazorefla. No guys, I'll send the scrapyard apha. This is football.
uyolandelwa ngapha kwezalali zase-KZN, uyolandelwa umuntu ozingelayo ngaphaya, thathela izingela lizogijima ebaleni. Yibhola le madoda, azonyamakazi ezi. Kwale nto uMatsepe sponsorishe yonke into, yonke ifoundation isponsorishwa nguMotsepe. Bazawuba against njani uMotsepe bra? Even ne-PSL ikhonza uMotsepe. Yonke into eSouth Africa nebhola phakathi nesandla sikaMotsepe, ufaka imali. Ngoba bakwazi nokulwa. Even the big guns of PSL, they can't say anything because bafuna uMotsepe adonate. Ningatsho siyeke nje ibhola eSouth Africa. Orefli baphuma kuMotsepe Foundation. Yonke into Motsepe tontoni, Motsepe this, Motsepe that. Kuzoba ngabasupporter abanehlathe ezikhulu. Namba bathethe nonsense. Hey, yar. Papayini supporters zase-South Africa. Nalamasela nawe ndiyawapapayisa. Sawubonana kwi-Soccer Zone. Siyayazi kulo Soccer Zone, siyoxelela ubuxoki nge-English qha. Sizawuxokiswa nge-English qha. That was what. According what. The rule what. Khumshani sinijonge siyanazi banani nizawupeya. Siyilindile iSoccer Zone. Niyosiqhatha pha ngoba nizabe nirholile. Selibhatele o-red ba ningayenyelisi i-Sundowns kwi-Soccer Zone. We know that. Wena xolani uthi gqi uthetha ubuxoki. Ngexesha le-COVID benibhenefitha phi? Ubiza iminyaka erongo. Yonke into yakho inobuxoki, yonke into yenu nje inobuxoki. Uza neminyaka ye-COVID bekubhenefithwa phi ngelaa xesha bekuyi-COVID nje? Uyaziva uyaxoka mntu we-Sundowns. Uthi gqi uhambe woplana ngabo ulele ngesisu ngathi unguxam. Xa uvuka uvuka nobuxoki. Le minyaka uyibhale apha yilaa minyaka ye-COVID. Yar. Papayini futhi nonke.